Neltum ada APHLC lapen ASDC yang bong lam don is a dog pada isi agreement cekroy alam dah son thong son di son pemenangan mablo lai alam ni tum polisi tarik ko ada polisi tum cekroy lo cekroy sar ke sini tum aku pupu parti se tame lapen dah witness hisab ni tum long pemenangan son tum do alam tum sambil ada agreement alam ni cekroy tu no dah sila bangso agreement deeds of agreement boleh pusat dah pada itu misi agreement lalu lapang solo ini lalu itu parti ini cek exchange apa cek pilih apa si pilihan tu baik lo lapen Sonia lah pakai nil tu parti ini cerai dead pen cedong dead pen nil tu next phase of program series of program lain ini tu singwai pun itu salah satu program kapang dak punya pensinan tu pandai tu pergi coba lo nasi Sonia lam gelah lo nil tu February ship lo nil tu ada somi pen celang pen isi Omega rally asal thap nil tu kepado ya pensinan tu isi tarik patik pon lo lagi February tarik ikut Rusia ni sini tu patik pon lo nasi jasa pen pedi dan tu bang itu palam take la Sonia lam tepen sini tu chopalo la bangso Sonia lam down to media long pe na pangdak kon pitham ko chunu ni pusi pini la bangso mai na to pare to chopai lo la sino na por bang ke tensi la bangso lamdon alo made agreement alo deeds of agreement la bangso lo ni dum non party hinia president apane to GP seroi ko la sini to non la bangso kamang neng bang itu non deng pon po la sia praksi nilai tu lamrai pada lam agreement abang solo Fransi nilai pu non dia nilai jun bolo handbrake hang rapeji pu ASDC presiden sondro gantu terang apa nilai alang lepas pipo tapi alang li sampai ASDC akhir pen nilai pada waktu alam lepas ada karbiang long penelensi sarana tu handbrake karya song bah handbrake yang song tu pilih lah sehala bangsa song tu sampai dah itu misi lah bangsa alam long long misi provision ni pun poklo misi power itu pokok deh lo hala bangga lah lo aning hang puluti non dak itu APHLC pen ASDC itu dak lembra pen cipu itu cepat pun jolok sedap lah song dak taksi kapre ka song tum same dolang pulote ni tum long echa tu je pan make ni tum sia towar ke to pondok la siala soalam ta pinian tu main tu produk pen halo penan tu same rat pon kaji pachi ni pon tabe karbiang lo ka financial sarana tu joksi autonomous state aputha claim je ning hang la penin tu molong nang claim tu rape je ning hang pulote alang tu padan itu kai ka towar ke kopi dakla Lalu lain bangke non itu mako presiden betul lah ASDC ramu presiden mai ETT dia ram betul kerja pun betul kan apa dong aku mang dong selupen amei long dan itu non sang amei mai kita pun itu ni kan sang ni bentar ni itu mau mencuri parlo salam dia bangke mengenal lah kita mai ke hai APHLC presiden internet hang lo sebenarnya bangke Pinia bangke ini tu mungkin lamdon ke cetok apa ni sisi ni gitu political agenda ni thong ni declare lo dah kami include lo bangke thor kutum inside lo ini bangke terms and condition ni tu celang lo purang te songyang bong kon se di gitu ke claim kita am lo be achi easy ban masuk thagi kami dengan ani itu ponglo lapen isi bangke dak ये तो उनको ये पानी तुम की क्लेम के दाम है तो कभी इतने उसमें से क्लेम अपने दाम पे तो सुना है इमा sebenarnya bagi autonomous territory karena yang orang lebih mahasiswa kan ini
main aspiration lo masa aspiration mata katinai agi sugala ko maste masa non anita me ASDC me 39 years to be to song tarak pinnya diba diba ang leng kisung di boy pin la hai lo di poji pon mo jin ko bang kan ko dei kom pila asi pini itame ini tum all party here conference APHLC lapen to master demand committee lapaget ini 25th January 2025 ane baget ini tu so agreement baget ini cetok pon lo lapen jisa hisab ke ini proyek ke ko ni si game semela pangkela apa ni si ini tu political agenda common agenda baget ini tu en pon la baget protecting and securing the borders of Karbi Anglong and Dimahasa to safeguard the regional territorial integrity. So, recognizing the shared vision, the mutual objectives, and advocating for the implementation of Article 244A of the Indian Constitution, which ensures the creation of an autonomous state for Karbi Anglong and Dimahasa district. APHLC and ASDC agreed to work collaboratively towards the achieving this common goal. Lalu, sini bangke, thoma bangke, ensuring the protection of hills tribe and indigenous tribe, rights and natural resources to preserve the identity and livelihood of the local communities. Like thomlo, dak bagani litung ke parlo pon bangke, kesemet Karbi Anglong, sti hills punor, Anglong aso kehidupan. Labangke ini tu kadoi pada tame ke parlo konje pan ini tu labangke on principle lo policy aso ni kono hini bangke indigenous tribe other indigenous tribe alang itu rights do baca do rights pada tame ini tu naik tame jingwai jingsa pada tame ini tu labangke template hak kita song lo tu ban prinsip alang itu right itu tame cetan cimu prinsip itu dai hoi apa song pada tame ini ke japon je pada tame ini tu soalan kerja lapen isi bangke ni itu monggo kado ko we cilang doan dia tu si lapen APHLC yang cakap itu andak different organizations menahan do kapre kia som do on the pattern organization menahan do KSA ASDC KNCA lapen women committee of APHLC anpali tame women KSA lagi pattern organization aku dolan belum telah bangke ni itu aku isi itu monggo dan mutual respect, manji piseroy, lapen cipisa seroy, trust and transparency, ceklan dak pen cepat tipin pen ajar kami itu cingwai cingsai kan, so itu meni iklan konjak kami, so agreement of itu iklan, so both parties in all joint endeavors to ensure effective and collaboration and accountability. So kita cek sama itu meni itu nak kom, cek sih bahasa sini. Asal accountability, asal aku mati ada itu, mati suatu ani tamai rapat farmasi itu pun, sesuatu ini semua itu itu mungkin, semet kotor mesti pen itu prilo, semet itu lah, jangan nak kepon. Isi bagi terms of agreement bagi objective itu makin mang, masih kemang pakai itu mungkin semet bagi 244A lo. Lalu, lapen joint strategy and coordination ko alam itamen itu amen ke same time. ASDC lapen APHLC amen ke bagai forum for hills autonomous state movement farms sini itu suatu itamen itu asli. La solong sini itu ajar amu itamen itu iklan kita adu ko strategy policy do itamen itu kasen itu ciwai sini itu anting is apply sini itu movement ke ponje ban ke song ponje ban sini itu langsung kami asa agreement on itu iklan kono la pensi bangke the forums will be co-chaired by representatives from both APHLC and ASDC and we will include members from the following organizations. Kado ko we organization la bagapay sa nito nathani lo la bangke women's wing of APHLC Central Executive Committee lapen hini bangke Karbi Students Association KSA lapen Women Karbi Students Association WKSA lapen Karbi Ninsuching Turasong KNCA lapen Autonomous State Demand Committee Youth Front lapen apisi bangke Karbi Anglong Rong Asarame kata ni itu
participate hai ko ke panda kono laan pas tame Karbianglong lapen Dimahaso a district Angkangarlu lapen West Karbianglong a district Angkangarlu pro autonomous state molang ila hai penje lo hembre ke kroy to autonomous state ke kroy do ana cha ko ta pangati itu mangala so movement lo de la so ka che so na padun ya pangati itu lo ke welcome lo matela pangati itu johang lo ke ang tumpa nia klong des ensuring alignment with the shared vision and objectives. Ini tu kemang, ini tu kacau mak kemang lah mungkin. Yang preglong itu sanksi lah so. Ini tu mak kemang di nomor cuma tiga bangke. So kacau pun lah. Ini lah pro tu nomor tu yang preg ke kroy kacau pom doan. Pro tu nomor forces pun. Ang itu pensik lem pun ada itu sila mungkin ini tu. Tak, ang itu mak true ini tapi ini tu pacini lo kalau yang orang benda mahasiswa orang ini tapi. So visi ini tu mungkin tampung pun so polisi dan sini tu. Tapi kapre kacau tu betul tapi. Cinti pun tetap membuat cinti cinti tamai, atau cinti puasa jadi cinti pun bom. Isi bangke both parties agreed to jointly organize public meeting, lai rally, pendang lo kado ko ga song ke song pun jadi amang itu song pun bol. Dan other stakeholders tu siapa punya organization group ini tu orang tu itu government akan besar people rara ke song ini mungkin pantang dia fan organisasi song program itu deng pon po asin itu ni bangke rally tu po itu ke awareness program tu po campaign tu po langsung dah kapre ka program tadi tu ke pun dia pasti langsung ini memang mungkin itu song ini tapi jejak pon lo apa ni government akan manggil lagi itu ke governor pantai ji ini ke chief minister pantai ji itu ke kami autonomous council pantai ji itu ke prime minister of India pantai itu ke home minister of India pantai ji lalu kapre ka pon ini tu jiwa ji sai pansi ini tu do pe ke song pen rara ka song rara ta pom jadi itu empe pramang ka song dia pansi so bangkeni itu lambon je to pon isi bangke semet isu nai bangke financial abang tangka maha kapro ko bi layoi lasin ini tu tangka maha polisi bina bangke all sympathizers sympathizer to ana bangke something ini tu curungi mami yang hang ni do bang do pulutan dan itu makanya song konak tek longpen orang por hiu tu nama state development of finance ke mesen lo aja lo so ning arudo atung ana bangke itu la bangke itu alam tu pen curungi ponji la polisi bangke itu aron semar pun la kesemen bangke financial contributions lah bangke enpon por rat pen itame itu makanya curah pun expenditures detailed financial records will be maintained ketok kelam ketok present itu record pula bangke tangka maha kapur boleh bangke audited periodically penapor ini tu bangke audited sampai itu pun ini dulu lapen kado ko be tamil itu ngomong ke cerah klaim rat sebenarnya mungkin ngomong ke transparency mata glass door relation asalong sini itu mangkong sosial itu lapen se bangke apa kita mutual respect and trust la bangke itu monggo bangke man ji seroi la pena ko bisa seroi ning ji seroi asal sini donangi sini itu mangke ndam lo lapen tapi putai kunci capon lo kunci tanpon lo lapen kado ko be hakik lain ke dam ha tahun trillion arara tu ke song arara tu pantai tamen itu doan tamen itu so kita tahan di cimum pati organisasional mekanisme tu ji so bang itu kita tahan pamesi lah mungkin itu mari tak boleh pengen siapa pun nak boleh itu finansial mungkin kami mungkin boleh lapen common issue bang kelan lo sebenarnya bang both parties agreed to jointly address any common issues affecting the people of Karbianglong and Dimahasaw, including political, social, and economic challenges. Karbianglong menahan autonomous state cakali, autonomous state ay isu cakali dalam bangke, menahan social issues tadi, ini ke cultural issues tadi, economic issues tadi, kapre, kami hemprek ke hang kacis song ay isu pen parata, ini tu bangke apor, ini tu bangke social movement tadi, economic movement tadi. Lai go yang rais mo kapan mo yang apa tanggung lai bangke klaim pon kusi klaim pon haji kusi klaim pon nak kusi ngomong tak bicara la penise bangke ini tum duration of termination laso memang celang hotel la temaka cipile buku laso du mati muni tu se apprehension tu la se dar bang itu mera ting lo bang itu ngomong thanda lo bangke la bang itu ini tu cecak desi ke mera ting this agreement will remain
in effect until the successful implementation of Article 202A. Namanya Indian Constitution Arab yang 252A implement tiket pecunci tiket ini tu mangga kesopan bonji. Mana mean central slogan lah apa no autonomous state no rest. Kalau slogan April itu sanksi. Masuk kat sini itu beres itu mantap lah. Lapen amendment abangke kado biar aku amendment ini kado itu tahu itu tak mangga ini tu jangan cium tu mesti mangga. Ya sesi apa APHLC mau jangan cium mesti mangga itu. Lempon, ketok itu ketok ada solution yang dari tanah itu, tapi cuma itu yang paling kenal itu lempon je. Nasib ini signature lah mungkin, alang ni James Hanselo, presiden lo, lapan Peter Tiso, general secretary APHLC, alang ni lo, lapan ni mereka mungkin sondokan rotera presiden ASDC Autonomous State Development Committee, lapan Johnson be, alang ni lo, general secretary Autonomous State Development Committee. Lalu, lapan aku witness ini tu orang tu ni kalau parisi kan irani kan punya orang itu mana tu mana handon orang itu mai itu views mukai change lo knowledge mukai change lo change lo lapan cleansing ni lapan cleansing ini tu ada witness yang saya sahaja witness berisap lo haki berisap lo okay berita kram sapi ada witness ini berita kram sapi no deh Presiden APHLC Central Women Committee lo okay la principal ke Jameson Timu kailang Jameson Timu Presiden KNCA la pen Kajek Top BP General Secretary KNCA Dimi Hansepi Presiden Women Student Association Lapan General Secretary ASDC YF alang lido kami amei top de Gulson boleh top de oh Gulson B masuk ini Gulson B lalu semet itu tengok tu kan sih anjing mungkin ini tak boleh lah saya dengar kan Sini bang ini hero nang itu trupen nang itu majokpen kado ko kita ben orang kace songarat ben kehan ninge dok ninge hangarat doan ayat ini itu mahin ben songnya hin ben nang itu matrupen itu jumuri lo ini ben itu ke cenglo nang kewan dia por kado ko kita songarat yang mereka ya rat kami ini itu makai song along nang itu ben kace langgung itu ben break kalau dia pan ini itu macam komisi orang isi atau isi mungkin isi Dopen, cisong orang musik kado orang, dia coba ni tunjuk ni lo. Lapan siapa ke? Iru itu asal lo, ini tu program apa ke? Isi negara ini, tong pun ada kita kedung isi hari ini itu ni dia fancy, handbrake apa tak? Ini tu cisong dia fancy, non dia bandi. Februari ciklu, tangkang ciklu, nifai inquires. Toksi ada di sini tu, turun si, pada mana itu potong, lah. Akhirnya isi alam teh, kisman public tu nakar jula solam kan dong doko, deal hilang dampo hempe kalam tu ningidam sedeti, bonta asam government pen kacing ki la solam putar de mentuni dapat langkai mentuni tak kacing ki cingway awe pinan bola so putar nang lihin bola so. La sobang ke kedantang MP election afran, ni tu asam government alok itu dam, cetong dam sih nang itu cina hari ini itu manifesto ke chief minister kopijina cek cak di rumah kosong sih ke song kenini mah nang acara untuk heki mah ada itu top dah tu manifesto nang tu kohino tu tapi, alah sebenarnya itu pasti ini kan, adil itu cini, dah karena yang autonomous council pen mangke ASDC abut pen kongres itu tu thai lo, dah mangke isi resolution tu sesama tapi pas mah, nasi nasi alam mangke lagi dulu sama fresh apa itu tujuan itu sih BJP government mari kami so program kami itu tempoji lapen isi bangke asam government itu recommendation nahi asam government apa lagi state within the state of Assam harus isi state tuji lapen highest autonomy belum present legislative assembly of Assam masa apa ko anak kantu labangnya namun lagi autonomous state highest autonomy nanti. Asal selama kan ini tu pacini kali pacini lo, jadhan dan lo nak cerah dunia pulo,
nona pi bangalang itu sincere abdul lam lam nasi ko ini tum chini lo bang kar bino wala thur pak bete government get respond. This is the ultimate answer. So ini tu sorkar ang rada ka song pe ini tu a compare pe utam de so fancy tu bang rada ka song mai kam tu bang aya program ka tu fancy ni implement. Kenapa alang lilang si kunjung tu boleh? Asam government ke handbrake PG BP pokangke alang pemijat tadi yang ini. Athena tu kenapa jaga semua pun nak de 2012 panika nak kada kabiang lo amasi ke sudah lo di ami semua lo. Amasi asam government tu tahu upaya emergency alang tu tahu ofisi klaim lima pokangke nil jompan nang hang lo. Household turun gogo hello chief minister of Assam lo la sini tu chaklas penitu nilimetang pada sur vice chairman sedu tu la sini tu Assam government doba itu ada cetong nampe dam lo la pe turun gogo pulo nitum ke chat tu ke nang claim pintu teke pinor pusat tu pune pen piri pun tu pune sedame sela make nituma hin pen share community dam lo pote hal tu ke wifi ko posi halasot kena 15 ago so perang udah rebo kalau so perang ada 30 Julai ini 30 Julai la so lom kalau so ke ni chulo lo badio la se ni tukta tadi cap ne crazy awasa cheklo ne tum goti dam lo chief minister pen to no so ta lo tu ni ra pet ini sar lo la se lam lo ne limitha mano Delhi dam bom lo Delhi dam po lapen nang itu autonomous state aputhak article 244A aputhak ne nang chetongji nang cingkiji na jopan nang kupidang popo masih meeting dah sudah bidut ko lasi rada dulu ibu boseta asam government lo cingki dam sudah jok cingki ke sudah jok cingki sudah kan apa dete atau makai hal kali lampau siap budi lapen dah subjek apa lagi dah asam government dah subjek ada central government dah subjek pada apa sih constitutional lama penang posi kada Assam nongke thangga tu claim ni lah hello Government abang lah best card yang long pen nang tu malong ini pena bang bong tan cuci kursi ya sudah masih ko anak pai pat cuci lah rosso kan biar ni nama nak tu ASDC yang government also movement hen long nang APHLC pen check lo also movement long kiban ji pot best card yang long pe pena kan sudah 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 Kuan hok tu ni. Berapa tu wajar bang saya sesuai ciri kau bayar kau. Anak ini berhak pun free tu lah. Tidak lagi. Baik, si berbayar. Kalau sindrom. Arti pot tiket ini ni kita kami di Panjang. APHLC dan nanti join. Kalau dah pancing wang tu dah aku sih celar sih. Nasi aku celar je lo mangke. 15,000 wang tahai, 20,000 wang tahai, la 30 akhir bangke, aku celah di bang lan bang itu pokok. Dah, APHLC nang join, APHLC ki sila lo, mesti leadership si, celah je, pasti joining ko bang ni. Celah APHLC district committee dan central committee ke wang, asal aku celah bang ke lagi, nona 30 akhir tu, ni ke